Welcome back to our channel. Please don't forget to subscribe. According to the trending news on social media, the Nollywood actress Mercy Aigbe was said to have allegedly tied the knot with her married lover, Adekaz, despite the online drags. A clip from their wedding ceremony was shared by the continuous contentious IG blogger, Gist Lovers, who had previously called out the thespian for being in an amorous relationship with a married man with four children. Adekaz was also fingered to be the owner of Ibaka TV. And Gistlover further disclosed that in a bid to conceal their romance, Mercy Aigbe wished her lover a happy birthday in advance today, 23rd of January, only on WhatsApp, but speedily posted him on IG after the secret got unraveled. Gistlover wrote, "Hello, Twe Twe. Let's take a short break from Mommy G.O matter. Violence headquarters, I fear una o. Una make a whole Mercy for dey wish her married gbola on top WhatsApp. She no fit wish am on Instagram. She know say una go scatter her page. As we don post this one, una go see say she go rush, she go run wish am. Wait on it. Plenty married men in WhatsApp, according to her source sef, as the man wife no dey Naija again, dem don do nikah for Mercy codedly. Una go dey do film to advocate say make people no ruin homes, but na una dey ruin homes. It is well o. I come in peace. Mercy Iyawo the owner, Adekaz, Mercy wey no dey merciful, igi pawpaw oniwoluwa o." And after the message, Gistlover posted again, starting with a laughing emoji. He wrote, "I talk am, I tell una say I sabi all these jejebrity tactics. Why she no post am since? Mercy wey no get mercy on her fellow woman. Part of the reason wey dey make background gentry her ex-husband beat am then be say she dey knack all these marketers and producer. E don clear now. Make all of una get out abeg. So na married man be your own the owner. No wonder you dey hide am like palliative. Laughing emoji, I come in peace." Here is a video of their nikah as it was shared and posted by Gistlover. Please don't forget to subscribe. Thank you. Oh my God. Oh, stop it.